are you doing today? Recording in progress. How are you doing today? at woke up and eat a cocoa, then Oh, come, then okay. Malia day. Okay. Oh, you just had some cocoa drink? Yeah, Like hot cocoa or iced cocoa? hot cocoa. Hot cocoa. You made it or your mom made it for you? My mom made it for me. Oh, you got a good mom. Such a lovely mom. She's always cooking, making things for you. Yeah. Okay. And did you stay up late last night? Until what time? Um, 11 a.m. 8 11, p.m. 11 p.m. Oh, hot tub is not too late. It's still good time. If as long as it's over or not past like 12, it's okay. Yeah. Okay. So today teacher just prepare video for you to practice in IELTS speaking IELTS speaking section part 1. Okay. We're going to practice in a variety of topics. We're gonna do this about three, maybe 3 times more, and then we're going to move on to part 2. Okay. So I just want to get fluent first in part 1. So now let's take a look. Listen to the examiner and the test taker, band 9, talking to each other. Okay. Art and photography. Do you Can you hear that? Can you hear it I'm in well? photography. Yeah, you like can hear art? it well, right? Okay. There we go. We're going to start off by talking about art and photography. Do you like art? Okay, art and photography. This is our topic 1 for today. Okay. Do you like art? Do you like art? Now listen to her. That's interesting. Depends on what. I like cinema, for instance, movies, music, but I don't know too much about paintings or modern art. I'm not too familiar with, so it depends on what kind of art. Do you like Do you like art? Have no one. Okay, let me get back to the question a little bit. Do you like art? Okay. So I'm going to listen to my example as well. So you can listen, expose your ears to listen to the answer from the test taker, band 9, and your teacher. Okay. So you have an idea. So can you please ask me the question? Do you like art? Well, I would say it depends on what kind of art I like. Or if it's about the pictures or the photographs of nature or nice landscape of the country, like especially European countries, like the photo or the picture of like European countries, nature or landscape, I would melt. Yeah. And also, I love to see a portrait, like people, like an artist who can draw and pen the picture of people. I feel amazed looking at it. And yeah, totally. I think might be interested in some parts of art, not all together. Okay, you get it นะคะประมาณนี้เราบอกไอเดียของเราเนาะพยายามลองดู so no one do you like art I just want you to take 1 minute you can take 1 minute to think about what you're gonna say okay you can just write something on your paper plan to say what you're gonna say but at least try to give like 4 to 5 sentences okay don't say yes I do and then walk away no Um, you ready yeah. okay do you like Well,
Well, it's have many type of art, so it depends on what type is it. So อืม the first thing that I interesting is like about like building or something that about เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเลย accommodation the accommodations. Yeah, but if that about like a drawing or painting, maybe I'm not sure about that. accommodation of decorating and painting right Yeah. Okay it's kind of like it's related to a job interior designer or interior designing is that right Yeah. Okay that's to say ไหนลองใช้คำเชื่อมสรุปที่เชื่อเคยสอนหรืออีกเก้าอีกในหนึ่งก็คล้ายๆกับพวก interior designing ไหนเราใช้คำเชื่อมคำนั้นว่าอะไรคะอีกในยนะอีกนัยยะหนึ่งเราจะพูดว่าอะไรลูกมีคำว่าอะไรบ้าง that's to say หรือ in other words ทำไมคะ it's a little bit related to อะไรลูก interior designing right เนี่ยแค่เนี้ยก็ได้ละแกอาจจะลองใหม่เอาให้มันเป็นดู professional ฟังดูแล้วมันลื่นหูกว่านี้นะคะ like The first thing that I'm interested in this interested in accommodation interested in พูดให้ถูก I'm interested in is ว่าให้ถูก interested in this accommodation of decorating or painting. อืม That's to say it a little bit a little bit related to related to interior interior designing. yeah right okay get it อย่าลืมนะลูก ที่แปลว่าเอาตระกูล transition coherence มาใช้เนอะเพิ่มความเชื่อมของเหตุการณ์ของไอเดียเช่น หรือกล่าวอีกนัยยะหนึ่งหนูมีอะไรบ้างลูกอ่ะพูดตามชื่อ that's to say That's to say, in other words in other words, indeed indeed, and actually actually. อย่าลืมนะคะอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาใหม่มี that's to say เชื่อเขียนให้นะหวานไปนั่ง scroll up scroll down ดูนะลูกแล้วก็ in อะไรนะช่วยหน่อยลูก in other อะไรนะ In other way, เลยเก่าอย่างนั้นเลย in อะไรนะ in in indeed แล้วก็ the actually หรือ in fact ด้วยเชื่อให้เพิ่มไป จริงๆฉันไม่อยากให้หนูจำเยอะอะเพราะมันจะสะล้วนนะ ก็คือเป็นตระกูลเรียกว่าอะไรคะ อีกนัยยะหนึ่งเป็นการอธิบายเพิ่มเติมให้เป็นการเน้นย้ำให้มันเคลียร์ขึ้น หรืออีกนัยยะหนึ่ง เอาไปใช้ทุกครั้งที่มีเวลา เพราะว่ามีโอกาสเสียบไป เราจะได้คะแนนเพิ่มลูกเพราะมันเป็นอะไรคะคล้ายๆ academic writing academic speaking this is what they're looking for from your speaking and also writing as well okay here we go now let's move on to the next question That's interesting. Depends on what. I like cinema, for instance, movies, music, but I don't know too much about paintings or modern art. I'm not too familiar with, so it depends on what kind of. อะไรถ้าเราไม่ชินพูดแม่งไปเลย I'm not so familiar with that พูดสิลูก I'm not so familiar with that I'm not so familiar with that. ใช้ได้เลย and it depends on what kind of art you like right sometimes you don't like painting but you might like interior decoration like in the interior designing it depends right many kinds of art actually in this world Art. Do you like to take photographs? do you like to take photographs do you like to take photographs it's a yes no question try not to say like when you're at school teacher your school teacher asks you hey no one do you like to take photographs you say yes I do no I don't say that no way มันจะเป็นคำพูดที่ยังไม่
มันเป็นแบบกองมันจะไปกองอยู่คะแนนแบน4แบน5หนูต้องมีลีลาที่ native speaker เขาพูดให้เป็นแบบ casual เดี๋ยวหนูฟังเขาจะไม่มีพูดหรอก yes I do no I don't อะน้อยมากที่ได้แบน9โดนมาดูให้สังเกตการขึ้นสำนวนเขาพวกแบน8แบน9จะมีลีลาที่ไม่พูดตอบตรงๆแบบที่เราเรียนกันในห้องเรียนไม่เอานะคะ listen Familiar with, so it depends on what kind of art. Do you like to take photographs? photograph Yes, I wouldn't say the photographs are good, but I do. And I wouldn't say the photographs are good I mean เขาพูดแค่ yes พอได้แต่ไม่ต้องมี I do แล้วเขาก็จะต่อเดี๋ยวเราดูสังเกตเขาจริง yes, I wouldn't say the photographs are good, but I do enjoy taking pictures. Yeah. Do you prefer to take photos of yourself? she gave too short answer but it's a good start น้องหวานตาหนูลูก ask teacher I'll give you some examples Do you like to take a photograph? well I would say I'm not really interested in taking photographs but it depends on my mood but basically I usually selfie myself when I go to a new places or traveling to beautiful places and when I'm on vacation, I love to selfie myself. You know, I love to take the picture of myself, like with like other scenarios, beautiful landscapes, or beautiful people and interesting things around me. So basically, I usually do selfie to myself or with my family members if they want to. And I just want to keep it as a good memory, like where I went and where I visited, what I did. Like it was such a good moment that I can recall all the time when I feel like I want to recall to the good time or the memorable time that I did together with my family and also my friends as well. So let's say I sometimes like to take photographs, and it depends on what situation, what kind of places and things โอเคนะทีเชอร์ก็จะพูดแบบทั่วๆไปธรรมดาเราก็จะไม่ได้พูดว่า yes I do no I don't okay now you want to take 10 oh I'm sorry take 1 minute Yes. okay you just take 1 minute and tell me when you're ready if I were you I would just guideline you a little bit I'm sorry I would say it's it's not really what I really want to do basically so I would say well มันไม่ใช่ท็อปิกที่เราอยากคุยเราก็จะประมาณเนี้ยใช้เวลาคิดหน่อย well I wouldn't say it's really my interestนะเราใช้เลี่ยงคำให้อยู่แบบแถวโฟโตกราฟไลท์อะไรอย่างเงี้ยเลี่ยงๆนะคะ well I would say I wouldn't say oh I wouldn't say it's really my interest but you can say however ก็ได้นะคะจำได้ว่าถ้ามีช่วงให้ได้ใช้ transition ใช้แม่งเลย however จะกดผิดอีกนึง however um I basically like to selfie myself with other things or places especially เห็นไหมคะมันจะไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมเรามีการใช้ especially ด้วย especially when it comes to my traveling to
new or interesting places interesting ก็เบื่อค่ะหนูใช้คำว่า fascinating บ้างที่แปลว่าน่าสนใจนะคะ places อืม new or fascinating or when I'm on vacation to some พี่เชื่อไม่เคยไปประเทศยุโรปนะคะพี่เชื่อตอแหลนะคะบางครั้งเราต้องตอแหลก็ตัวรอดนะลูกเข้าใจปะพาร์ทที่เป็นspeaking writing โชว์ไปเลยค่ะโชว์ให้มันพูดเข้าปากแต่เขาจะไม่มาเช็คหรอกจริงเหรอเคยไปยุโรปมาไม่ฉันจะโกหกแกเพราะฉันจะได้แสดงความพูดได้เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันลื่นบางครั้งไม่ต้องเอาความจริงมาพูดลูกมันสตั๊กมันพูดไม่ได้แต่พูดอะไรก็ได้ที่มันแบบ ปากมันไปปากมันเข้าเอาตัวรอดคิดแค่นี้ค่ะ speaking กับ writing ทำแบบนี้นะไม่งั้นไม่รอดมีเด็กหลายคนอยากจะคุยในเรื่องความเป็นจริงอีดอกหาคำไม่ได้จบเลย stuck เนาะเนี่ย especially when I'm on vacation to European countries ah one of those one of those was Switzerland เชิญไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์เลยอะหวานแต่เชิญรู้มาว่ามันสวยมาก oh that moment เช็คบอกจากที่คนไม่เคยชอบถ่ายรูปก็โอ้โหถ่ายใหญ่เลยอย่างเงี้ย and the place changed me to be uh photographs photo taking lover for that moment อะไรอย่างเงี้ยน้องหวานลองพูดของเชื่อก่อนก็ได้ลูกโอเค so น้องหวานลูก do you like to take photographs Well, I wouldn't say that it's really my interest. However, interest นี่เป็น noun แค่ interest พอ is really my interest second my interest. อืม However, I basically like to selfie myself with other thing or place, especially places like places when ลูกwhen it it's comes to my travelings to news for fascinating places fascinating place or when I'm not when on I'm on vacation, when I'm on vacation when I'm on vacation to some European countries. One of those was Switzerland. Mhm. That moment, the place changed me to photo taking clever for that moment. Yeah, exactly. So basically, I'm not really interested in a photo tagging or taking photo, but just one place that changed me to be a photo lover for a moment of time. What was Switzerland. It made me like become a photo taking lover, and I took a lot of pictures of beautiful landscapes and natures, you know. มันเหมือนเป็นการคุยธรรมชาติอะลูกดูคำศัพท์คำหนึ่งคำว่าน่าสนใจนอกจาก interesting เราใช้อะไรได้คะที่เป็น synonym ของมันออกเสียงลูก fascinating Fascinated. fascinating this is American accent okay anything else when it comes to เมื่อมันเป็นเรื่องของนะคะสำนวนนี้อยากให้ลองใช้ดู blah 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 when it comes to เมื่อมันเป็นเรื่องของเดี๋ยวเชิญยกตัวอย่างให้ฟัง You know, I don't really like to do outdoor activities, but when it comes to basketball, I melt. แปลว่าอะไรวะสำนวนเนี้ยมันแปลว่าอะไรลูกหวานหวานลองแปลให้เชื่อฟังสิ When it come to อืมแบบเมื่อกี้ที่เชื่อบอกเชื่อที่เชื่อบอกว่าเป็นประโยคเมื่อกี้เป็นเรื่อง แบบของ แต่พอมันเป็นเรื่องนี้
แต่พอมันเป็นเรื่องนี้ฉันเป็นอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเชื่อบอกให้ฟังที่เชื่อพูดว่า well one I'm so lazy I just don't want to go out I just keep myself indoor but นะ I say but or however when it comes to playing basketball I melt มันแปลว่าอะไรวะ I melt ก็คือฉันละลายก็คือฉันต้องยอมมันคืออะไรไอ้ความหมายที่เชื่อพูดไปเมื่อกี้อะลูก คือถ้าเรื่องนี้ฉันยอม อืมปกติชอบอยู่บ้านใช่ปะ outdoor ไม่ชอบออกจากบ้านชอบ keep myself indoor but when it comes to playing basketball แต่เมื่อถึงเรื่องเล่นกีฬาบาสเกตบอลฉันทำไมคะฉันสู้เต็มที่เลย I melt แบบละลายเหมือนเราชอบอะไรมากแล้วเราเห็นแล้วเราต้านเราไม่ได้เราอยากทำแกเข้าใจฉันใช่ปะอ่าหรือแบบอีเฮ้ยเอ้ยโทษทีลูกที่เชอร์ชอบใช้สูตรแบบที่เชอร์ลดความอ้วนอยู่อาจจะไม่ใช่บอกหวานบอกที่เชอร์ I bought you some chocolate I was like no but anyway I appreciate your buying me some chocolate but when it comes to durian I melt ก็คือลดความอ้วนอยู่ไม่กินช็อกโกแลตแต่ถ้าเป็นทุเรียนทำไมคะ I melt ละลายอีดอกกินไปเยี่ยวบ่อยมากเลยคืนนั้น7 รอบนะคะเบาหวานขึ้นเลยกินไปแบบพูคนเดียว1 ลูกแกฉันเรียบร้อยเลย you get it ไหมคะเดี๋ยวตาน้องหวานบ้างลืมคำถามเลยอีดอก oh do you like to take photographs do you like to take photographs now your turn so let me talk first what photograph that we what type of photograph that we talk about. So when we go to traveling some place that I really like the place that we go, maybe I would turn to be like a photographer, but some place that I really like much, maybe I would like a photographer. โอเค Yeah. นึกละจะเป็นนักถ่ายรูปใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้ฉันก็อาจจะกลายเป็นนักถ่ายรูปไปเลยออกเสียงใหม่นะลูกวันนั้นเจ้าหลายคนมากเลยชื่ออะไรวะน้อง your friend your classmate snack คน snack ก็บอก photographer ผิดนะลูกต้องบอกว่า photographer and photography 2 คำนี้จะออกแบบนี้นะหนูต้องระวังเรื่องการออกเสียงนะ wait one second let me just wait น้องหวานลูกคำนี้ลูกช่างถ่ายรูปค่ะ you say photographer yeah say again photographer การถ่ายรูปลูก photography นะออกเสียงแบบนี้นะคะ but รูปภาพ you say photos or photographs okay it's okay but this one photography okay you get it be careful now we're gonna change to the new question น้องหวานลูกทวนคำศัพท์ให้เชื่อลูก what is น่าสนใจ in English บ้างคะ the first one fascinating next time try not to use interesting is boring or interesting or intriguing เมื่อมันเป็นเรื่องของ you say when it's come to plus noun or verb ing when it comes to taking a photograph okay when it comes to traveling when it comes to my boyfriend เป็น noun ได้แล้วก็ว่าไป I melt what does it mean I melt what is ฉันละลาย in English I อะไรคะ I melt it means that you really love the things you can control yourself for not loving that thing okay what about this one how do you pronounce this one ช่างถ่ายรูป photographer photographer
การถ่ายรูป photography. photography. Okay, here we go. Next one, now we're going to move to another question. Here you go. To take photographs. Yes. I wouldn't say the photographs are good, but I do enjoy taking pictures. Yeah. Do you prefer to take photos of yourself or other things? 3. Do you prefer to take photos of yourself or other things? Okay. Do you prefer to take photos of yourself or other things? Okay. Now let's listen to what she's gonna say. One second. Here we go. Of other things. Of other It's kind of hard to take pictures of yourself unless it's a selfie, and that's limited. So pictures of other things mostly. I think she's give like too short answer. Okay, no one. Can you ask me the teacher the question? Oh. หวานลูกได้ไหม So I'm not really confident with myself. No. I want you to ask me the question first. I'm gonna give you Do you first. prefer to take a photo of yourself or other things? Honestly, I would say I prefer to take photos of myself because I think I feel like I just want to have myself with like the memory of other places and other things or other people as well. So I just want to make sure that I'm one of those. I'm included in the scene or in the picture. And especially I really love to capture myself when I'm doing some activities that I try to imagine like taking pictures of myself, like doing something like accidentally or not knowing, try not to take a look like directly to the camera out of focus. But anyway, sometimes I am interested in taking photos with other things as well. When it comes to traveling abroad or, like traveling to the countryside, or in fascinating places. Okay, now what about you? Do you prefer to take photos of yourself or other things? You want to take minutes? Yeah. Yeah, you can take 1 minute to think what you're gonna say. Maybe I would prefer taking a photo of like portrait or something like that first, because like I'm not really confident with myself. Oh, Yeah. That's why maybe I will taking photo of another thing first. like what? Can you give me your answer? Like the portrait or like a mountain, sea, beach, something like that. So my friends. Yeah, because like we can keep that photos for a long time. So you say try to avoid yourself to get yourself like in the frame, right? You try to Yeah. avoid yourself getting in the frame. Yeah. อ๋อโอเค ใช้สำนวนนี้นะเราพยายามจะไม่ให้ตัวเราอยู่ในเฟรมใช่ปะเราก็จะ prefer แบบถ่ายรูปไปที่capture รูปไปที่คนอื่นใช่ไหมลูกอาจจะใช้คำนี้ก็ได้ลูก I actually try to avoid อีกไอเดียหนึ่งเราก็พูดแบบเต็มไปเลยก็คือ that's to say ก็ได้หรือ in other words ก็ได้ค่ะก่อนจะสรุปก็หรืออีกนัยยะหนึ่งอธิบายให้เข้าใจกันเลยนะพยายามใช้บ้างลูก
ก็คือ I try to avoid getting myself in the frame ใช่ปะ ค่ะ หวานเป็นคนอย่างนั้นป่ะพยายามไม่ให้เราอยู่ในเฟรมอะ because you don't feel confident about the way you look why you look so pretty everybody jealous of you no it's weird So when I'm in the frame with my friends, I look like job because like my friend is so pretty. you're pretty too no but it's just the way you think you have to be self-confident about your way you look okay you look so great especially this is your bad face right bad face mean หน้าสด especially when you on your bad face no makeup no lipstick you still look good yeah like you look and cute lovely so just be confident please okay just lose your confidence because you think that your friends are prettier no you have your own way to be pretty you just like make a little powder on your face and a little lip gloss like light lip gloss and it looks so pretty trust me trust me okay now I just want you to say again in other words I actually try to avoid getting myself in the frame okay can you say again In other words, I'm actually trying to avoid getting myself into the frames. ต้อง into the frame ไหมเนอะ okay น้องวัน one second to make sure that you can remember อีกนัยยะหนึ่งก็คือหนูอ่ะต้องการที่จะหลีกเลี่ยงเพื่อเอาตัวหนูอ่ะไม่ให้ไปอยู่ในเฟรมลูกหนูจะพูดว่าไงนะคะ again can you say again In other words, I'm actually try trying to to avoid getting myself in the frames. yeah so please don't do that try to get yourself into the frame and at the center of the focus you will be more confident try once okay you will know the difference you see the difference okay next one let's move on to another question It's kind of hard to take pictures of yourself unless it's a selfie, and that's limited. So limited. pictures of other things mostly. okay next one Now let's talk about animals. now we're going to change the topic to animals Do you like animals? do you like animals do you like animals now listen to her answer Love animals. Land animals, friendly, so to speak, animals, not insects and not anything from the ocean. What is your favorite animal? Probably okay do you like animals so what kind of animals does she like She like a friendly animals and pet. like land animals Yeah. can you give me some samples of land animals ช้างม้าวัวควาย Oi, English. Yeah, farm animals like sheep, Sheep, goat, dog, cat, duck. cow. Okay. Do you like water animals? Like the underwater animals? Under sea? No. No. What about reptiles? Reptile. Reptile แปลว่าอะไร reptile อาจจะได้รู้ไว้นะลูก reptiles เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน Some people do like reptiles. Like, can you give me some examples of reptiles? So reptile. Can you give me some examples of reptiles? Snake. Snakes? What else?
snake not snack okay snake and alligator this crocodile is the แป๊บนึงนะลูกน้อง reptile. วัน one second my mom's calling I don't know what she's got okay ลูกน้องหวาน let's continue so can you ask me okay so what is สัตว์เลื้อยคลาน in English rap อะไรลูก Fine you turn off the mic yeah Reptile. reptiles okay so can you ask me the question I'll give you an example Do you like animal? well I would say it depends on what kind of animal it is so basically I think I like dogs but never cats but not cats because I think like dogs are the animals that I feel familiar with most and I see them every day like in my neighborhood but basically I just don't I don't have a dog as a pet because for me I think that I just don't have time to take care of them well and I guess I love some species of dogs like retrieval golden or golden retriever or something I can't remember exactly what it's called I really love this kind of dog because it looks so friendly and it's big and I love the color and I love the way they move and I think the dogs are like generally I think dogs are friendly and can be a good companion a good listener and they can really receive your emotions and feelings and like at the end of the day they can comfort you when you feel blue or depressed อืมนะคะเราพยายามพูดให้เป็นแบบธรรมชาติต่อไปตามความคิดเราบ้างตอแหลบ้างนะคะเอาให้มันเข้าปาก you get it Yeah. now it's your turn มันเหมือนเป็นคำถามง่ายแต่ว่าตอบที่จะได้คะแนนมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ง่ายนะคะ do you like animal Yes. So if that animal is like the pet animals like dog or cat, I will dog or cat. It will be better than something like reptiles. But I also like reptiles, but almost is pet. so you say you like reptiles you also like reptiles as a pet Yeah. for real like what Like iguana you want to have yeah, like iguana as a iguana. pet have you ever tried that have you ever tried having that before I just like playing my friends iguanas. Oh, your friend's iguana. Okay. Like, what do iguanas eat? What do they eat? Insects like Oh, they eat insects. yeah. Do you have to find the insect for them just to feed them, or just they can just go get it? It By have a seed for feed iguana. You will buy in a pet shop. in a pet shop. Okay, you can find it in a pet shop. It's just like instant food, right? Yeah. You don't have to prepare or cook for them, no. Okay. Okay,นะคะyou can add like yes of course yes of course okay yes of course แน่นอนฉันชอบสัตว์นะอาจจะมันให้มันดูแบบตื่นเต้นขึ้นหน่อยนะให้มันดูมี wording ที่มันแบบเป็น casual หรือฝรั่งขึ้น okay next one let's move on to next one Land animals, friendly, so to speak, animals, not insects
and not anything from the ocean. What is your favorite animal? What is your favorite animal? What is your favorite animal? Here we go. Listen to her. Probably a dog. Dogs. Probably a dog เราขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเรามั่นใจมากหนูพูด absolutely a dog absolutely or of course a dog เอาคำพวกเนี้ย adverb พวกเนี้ยเอามาขยายนะคะ มันจะดูมีเสน่ห์มากกว่า I like dogs อันนี้มันแบน4แบน5นะ พยายามพูดให้ได้แบบเขานะฟังอีกทีหนึ่ง probably a dog ถ้าเราไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถ้าเรามั่นใจก็ใช้ absolutely or of course okay listen again Favorite animal? Probably a dog. Dogs, for obvious reasons, you can keep them as pets. In terms of like non-domesticated animals, probably jaguars. Do you have any animals in your home? Probably jaguars. จากโร In ส terms แปล of ว่า like อะไรนะคะลูก จากโรสแปลว่าอะไร Jaguar ก็คือเสือ Jaguar ไงลูก Jaguars non-domesticated animals ก็คือที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง หรือสัตว์ที่เราเอามาเลี้ยงทำเนื้อหรือกินเนื้อเนี่ยเป็นสัตว์แบบเล่ร่อนอะ non-domesticated คือสัตว์เล่ร่อนเห็นไหมดูเขาใช้ wording เลยเขารู้ category ของสัตว์เขาเอามาใช้เขาก็ได้คะแนน in terms of ในแง่ของสัตว์ที่เป็นสัตว์เล่ร่อนอย่างเช่น jaguar ก็คือสัตว์ jaguar คือเสือ jaguar นะคะอ่ะ now my turn okay now one can you ask me this question What is your favorite animal? well if I have to say one I would say a dog I think I fancy dogs rather than other animals because as I mentioned before dogs are the animals that I see every day in my neighborhood and I've kind of familiar with them like the way they look the nature the way they move physically so if you ask me what is my favorite animal I would say dog absolutely and there are some reasons that why I like dogs first of all I think they are like humans they can understand and receive humans emotions and feelings apart from that teacher try transition apart from that I think dogs are loyal loyal like being friendly and being with you like never betray you maybe sometimes the dogs are better than human as a friend นี่เราก็โชว์ไปนะคะ so yeah totally I think dogs are my favorite animal อือฮึประมาณนี้นะคะมีคำศัพท์อะไรไหมที่เชื่อพูดไปเมื่อกี้ที่เรารู้สึกสงสัยหรือไม่เข้าใจ any words that you hear from my conversation loyal ซื่อสัตย์การที่เรามีสัตว์ที่หรือใครก็ได้ที่จงรักภักดีกับเราไม่ว่าเราจะทุกข์หรือสุขนะคะคนนั้นเราเรียกเขาว่า loyal จะเป็นบุคลิกของใครก็ได้เอามาใช้ทั้งสัตว์คนนะคะ A loyal person you are a loyal you are a loyal person ก็คือคุณเป็นคนที่จงรักภักดีมีความซื่อสัตย์กับเรานะคะเราก็จะรักคนนั้นเนาะ like loyal animal เป็นประโยคก็คือ I fancy ที่เชื่อใช้คำว่า fancy เป็นว่าอะไรคะที่เชื่อเคยสอนหรอปะ fancy แปล ว่า ว่าชอบ ชอบ บางครั้งเราเบื่อมากเลย I don't like เบื่อลูกหนูฝึก fancy หรือ dislike ก็ได้นะคะ ตรงข้ามกับ fancy ก็คือ dislike fancy I fancy dogs because จริงๆไม่ต้องเป็น because นะคะแบบฝรั่งcause ไหมมันก็ cause แค่นี้ถูกปะ cause that they อะไรคะใช้ pronoun ไปด้วยนะอย่าพูด dog ซ้ำนะ they are law อะไรคะ loyal animal หวาน be careful this word royal this one อันนี้จะแปลเกี่ยวกับเรื่องของในวังคนละเรื่องกันนะเว้ยอันนี้จะแบบว่าเกี่ยวกับในวังเกี่ยวกับในพระราชวังเกี่ยวกับกรมหลวงอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่แบบ
เจ้าคุณท่านหลานเธอนิดนึงแต่ loyal L ก็คือจงรักภักดีค่ะแล้วก็ต้องเก็บบริวารหรือคนที่เขาจงรักภักดีกับเรานะคะไม่หักหลักเรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดโอเค now น้องหวาน is your turn I'll give you 1 minute okay what is your favorite animal เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ได้ค่ะโอเคที่เชื่อไปด้วย I'll go with you okay ปวดเยี่ยวซะงั้นอะปวดเยี่ยวแล้วไปด้วย Oh I forgot something พี่น้ำหวาน I'm back here นะลูก if you here already oh shit my hair oh what she's got from me oh it's longที่ไหนก็ไม่รู้มันจะทำให้เจ็บหัวใจแต่จะทำยังไงได้ก็ไม่ทำทำไมเองเธอกับเขา
โอเค welcome back น้องหวานลูกโอเค did we do this one oh okay what is your favorite animal are you ready or you want to take 1 second 15 seconds or 1 minute to think about ตอนนี้หนูยังคิดไม่ออกเลยหนูจะพูดว่าอะไร อะไรนะ ตอนนี้หนูยังคิดไม่ออกเลยว่าหนูจะพูดว่าอะไร เออค่อยๆค่อยๆคิดก็ได้ใช้เวลาได้ลูกถ้ามันเป็นท็อปิกมันเป็นธรรมดาที่แบบบางท็อปิกไม่อยากคุยอ่ะมันไม่ได้ถนัดอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบสิ่งที่อ่าในท็อปิกนั้นนะลูกมันจะเป็นที่คุ้นหูคุ้นมันไม่ได้ไกลตัวมากเลยลูกอย่างเช่นเรื่องสัตว์อ่ะเราก็จะบอกว่าเรามีจริงๆเรามีสัตว์ที่เราชอบไหมหรือเราเฉยหนูไม่มีชอบส่วนๆหนูก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ personally เอาแบบอืม ถ้าภาษาไทยหนูก็ตอบว่าไม่มี อะไรนะลูกถ้าเป็นถ้าภาษาไทยก็ตอบตอบภาษาผิดใช่ถ้าตอบภาษาไทยก็ตอบว่าไม่มีเฮ้ยแต่แกได้เราตอบไม่ได้แต่เราต้องด้นให้ได้ว่าทำไมไม่มีอาจจะพูดอีกสัก2-3ประโยคเพื่อ support answer เราเนอะให้แบบ examiner เขาเด๋อแบบ I have none แล้วก็หายไปเลยแกหนูพูดนี้ก็ได้ค่ะให้มีวาทะหน่อยนิดนึงจะได้เอาคะแนนลูกเขาจะได้เห็นว่าหนูใช้คำได้หลากหลาย personally I would say I have none ถ้าหนูไม่มีอะไรเขาถามว่ามีอะไรที่โปรดปรานไหมมีไหมใช้คำนี้แม่งเลย none บางคนก็ตอบแม่งอย่างนี้เลยค่ะ none ขึ้นมา none เลยก็มีนะพวก native บางคนอ่ะที่ไปสอบแล้วได้แบน 8แบน 9อ่ะบางคนก็ตอบ none อย่างนี้เลยมึงแต่ต้องเพิ่มขยายความนะเพื่อจะได้โชว์ศักยภาพในการใช้ภาษาเขาจะได้เรทคะแนนให้หนูได้ให้หวานใช้คำนี้ personal I would say I have none เราอาจจะบอกเหตุผลลูกที่เราไม่ชอบสัตว์ไม่มีสัตว์ที่โปรดเพราะอะไรคะขอเหตุผลสัก2 ข้อเดี๋ยวช่วยแต่งแล้วได้ฝึกไป so เพราะว่าแบบตอนเด็กๆเคยแบบโดนกัดลิงดึงผม เฮ้ยถามจริงดิ oh for real you have yeah this you had accident like that so that's why you decided to yourself that no more animals I don't yeah have yeah okay อ่ะให้หนูใช้สำนวนนี้อย่า because บ่อยลองใช้คำนี้ค่ะ I would say I have none the reason why the reason why I ก็ไม่ได้เอาใหม่เอาเป็นนี้ I have none because มันก็เบื่อไปมันจะบอกว่า only one reason for that for that ก็คือเหตุผลของสิ่งนั้นเดี๋ยวลองช่วยกันตอนฉันเด็กๆเราใช้คำว่าอะไรคะ was young when I was young or when I was a kid ก็ได้ค่ะให้มันดูน่าสงสารหน่อยแก when I was a kid when I was a child นึกภาพแกโดนลิงดึงผม I got เรียกว่า a monkey
monkey grab and pull my hair so hard นะคะ grab ก็คือแบบ grab food อะเหมือนไปดึงไปฉวยมาหรือใช้ grab คำนี้ก็ได้นะคะ grabs and pull ต้องเติม ed นะ เป็นอดีต my hair แรงไหมแก so hard that แดงถึงกระทั่งฉันร้องออกมาอะตอแหลไปนะเพราะจะได้เห็นภาพ I scream out loud without โดยที่ไม่มีใครช่วยเลยตอนนั้นตอนแหลไปให้มันดูแบบให้เขาเข้าใจว่าอ๋อฉันรู้แล้วทำไมแกถึงไม่มีสัตว์ที่โปรดปรานเพราะว่าแกเจอประสบการณ์ร้ายแรงเก็ตปะคือหนูต้องตอแหลนะลูกเก็ตปะต้องผสมผสานไม่งั้นมันไปไม่ได้จริงๆ out loud without anyone's help at the moment therefore ฉันเลยพูดกับตัวเองว่าฉันไม่ชอบสัตว์ละกันtherefore I decided not to have a favorite animal อะไรเงี้ยแค่เนี้ยแกก็ได้คะแนนแล้วหวานแต่เขาก็ไม่มาเช็คจริงเหรอโดนดึงผมจริงเหรอแบบไม่มีใครช่วยเหรอไม่มีไว้ยพูดไปเถอะให้มันผ่านโอเคปะอ่ะเอาสำนวนแบบอย่างเงี้ยเลยpersonally แบบทำเป็นตอแหลคิดแบบเยอะๆหน่อยให้มันดูรู้สึกว่ามึงถามในสิ่งที่กูไม่อยากตอบอะไรเงี้ยให้เขาดูนิดนึงมี reaction นิดนึงpersonally I would say I have none ทำหน้าเหี้ยๆหน่อยก็ได้ค่ะให้มันสมกับสิ่งที่เราจะพูด only one reason for that when I was a kid and monkey grabs and pull my hair so hard that I scream out loud without anyone's help at that moment therefore เห็นไหมเราได้ใช้ transition แล้ว I decide not to have a favorite animal แค่นี้พอเลยจบได้คะแนนละหวานลองนะลูก Are you ready What is your favorite animal My favorite animals. Actually, I don't have my favorite animals because, like, when I was young, go to the zoo with. I went to the zoo with my family, and I'm going to play with a monkey. So then my monkey it's grabbed the my monkey hair. ไม่ my monkey the monkey The monkey grabs and pull grabs and pull my hair really hard. So that's made me cry, and no one's helped me. So that's why I don't like the animal. ประมาณนี้ที่เชื่อมีโครงให้แล้วหนูเอาไป adapt เองโอเคไหมคะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมพวกแบบคำแบบที่ช่วยให้คะแนนนะ personally I would say I have none therefore ดังนั้นเราอย่าใช้แต่ so ลูกมันซ้ำนะคะโอเค next one let's move on to the next question Dogs, for obvious reasons, you can keep them as pets. In terms of like non-domesticated animals, probably jaguars. Do you have any animals in your home as pets? do you have any animals in your home as pet อันนี้ถามความจริงของหนูนะคะ do you have any animals in your home as pets คุณมีสัตว์ Yeah, I have 3 goldfish. I Yeah, have tell 3 me more. goldfish in my golden bedroom. fish golden fish Golden fish. I have 3 golden fish and หนูก่อนบ้างหนูก่อนหนูโชว์ก่อนบ้าง and what else ต้องพูดเพิ่มนะลูกว่ามีอะไรบ้างฟังเขาก่อนไหมlisten to her Yes, I have 2 dogs. They're both from the shelter, the animal shelter. They're rescued. จำคำศัพท์ลูกเอามาจากบ้านเลี้ยงนะคะบ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ animal shelter หรือ you just brought the animal from the shelter ก็คือบ้านที่เลี้ยงสัตว์นะคะที่เป็นสัตว์เล่ร่อนเนาะanimal shelter rescues.
Yeah, I've always had pets. Our family really likes keeping animals around. Now My let, family really likes keeping animals around แปลว่าอะไรคะ My family really likes keeping animals around When you keep something or someone around what's it mean What does it mean Keep things around yourself ชอบเก็บสัตว์เลี้ยง ไว้ใกล้ๆตัว ก็แสดงว่าหนูทำไมเขาคะแสดงว่าหนูชอบสิ่งนั้นถูกไหม It means you really fancy that thing so that's why you keep something around Okay let's talk about Had pets. Our family. Yes. Okay น้องหวาน let me ask you Do you have animals in your home as pets Can you please tell me 4-5ประโยคเลยนะลูกไป go เลยลูก Oh yeah, I have 3 goldfish in my house. I put the shellfish in a living room. Hmm? Yeah, because like actually that is not my goldfish, it's my mom pet. So Oh It's actually your mom's pets right And yeah, then she so loved that pet. Like she really loves that pet because that pet is her favorite animals. And Yeah. who feed the fish Who usually feed the fish You can tell more ไม่น่ามาหรอก So when I come back to home, I have to feed the fish Huh every evening before I sleep because yeah, I don't know why because my mom mentioned me like that. Okay Well what about do you have your personal pet at home No. No, that's why. Because you told me, as you mentioned earlier, you don't like animals. Okay, I see. Now let's move on. I have 2 dogs. They're both from the shelter, the animal shelter. They're rescues. Yeah, I've always had pets. Our family really likes keeping Okay, next animals question. around. now let's talk about bags. Now let's talk about bags. Oh, you sleepy, น้องหวาน In about 20 minutes ลูกนะคะไหวไหมชั่วโมงครึ่งนะไหวนะคะ ตอนนี้ 10 โมง 4 นาที 20 นิดๆเลยค่ะลูก Okay, now let's move on to the topic bags. What type of bags do you like? What type of bags do you like? Listen to her answer. What type of bags do you like? I prefer purses that are a little bit on the larger side, just because I like to put everything of my life in my purse. So it ends up weighing maybe 20 kilos. So it ends up weighing about 20 kilos. It means that she got a light bag or a heavy bag. Do you think she has a light bag or a heavy bag? Light bag. Oh, You not heavy sure? bag. Are you sure 20 kilos is not heavy bag? Yeah, larger bags, probably structured, larger bags. How often Okay, now next one. What type of bags do you like? No one. You want to go first or you want teacher to go first? You can choose. Okay, can you ask me the question? What type of bag do you like? Well, actually, I like ladies' purse, like with the colorful, like color, like kind of outstanding colors, and the design that I feel like okay, it fits my style. So I prefer to have like bags with a medium size, not too small, not too big. But in other words, the bags I really love to use when I go out, it must be something that I can feel comfortable carrying. I mean, in terms of size, colors, and the design. That's it. Now is it your turn. What type of bags do you like? So my favorite types of bags
I like the big toast bag that can put anything inside, like How? all of things that I want to go put it in, like clothes, slipper, pencils, Cosmetics, your makeup? yeah, all. Let's say you put everything in your life there in a bag. Yeah, but it's really hard to find a tote bag that it's have a color that I like and are so big. Yeah. Hmm. It should be larger size, so you can put everything into the bag, right? Yeah. Okay. Well, what about the color? Maybe it's like a plain color, like white, black, Like black pink? brown. So you kind of like it pink or white, something like that? Yeah, something Ah, pink. something pink. Okay, I got it. For me, I would say something red and outstanding. Next one. On the larger side, just Side. because I like to put everything of my Everything of my life life in my purse. It hurts. So it ends up weighing maybe 20 kilos. Yeah, larger bags, probably structured, larger bags. How often do you carry a bag when you go out? How often do you carry a bag when you go out? You understand? How often? นี่คือถามความถี่นะคะ How often do you carry a bag when you go out? You get a question? Yeah, you get a question? เข้าใจคำถามไหมลูก How often แปลว่าอะไรเอ่ย What does แม่โทรมาแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ sure sure ฮัลโหลแม่ Hello mommy เลิก10 โมง 10:30 ครึ่งอ่าโอเคค่ะโอเคค่ะ ขอเลิกไว้10 นาทีนะ ได้เหรอก็ก็เลิกประมาณสัก10:20แม่พาไปไหนคะ แม่บอกว่าให้พาญาติออกไปข้างนอก Oh, you're gonna bring your grandmother so you're with your grandmom now? Oh, okay, so you're gonna drive? You're gonna drive or you're gonna go with your mommy and your grandma too? Yeah. Okay, sure. So next one. Now listen to her answer. Every day. I think that's the case for most women. I think they carry a bag. If you need help with IELTS speaking and you need a band We need 7, to 8 skip or the ad. even 9 in your IELTS speaking test, Even if you go down to the grocery or the supermarket, you take your bag with you usually, right? Okay. Okay, no one. You want to go first? Okay. How often do you want me to go first and you go first? Who? You go first. Okay, you go first. Okay. Okay. How often do you carry a bag when you go out? How often do you carry a bag when you go out? Like, how often do you carry a bag when you go out? So when I go to school, I have to carry a bag in the morning and I finish the school and go back to apartment because we use so during the day I use the same class all day. So that was I don't have to carry the bag all the times. Do you have to carry the bag all the time, especially when you go to school? Yeah. Because you have to carry a lot of textbooks, right? School textbooks. So let's say you carry it all the time. Yeah, okay. Okay, what about you? Can you ask me the question? How often do you carry a bag when you go out? I would say occasionally. It depends on where I'm going.
Like if I'm going somewhere like officially or somewhere that I need to stay on that place a long time, like especially when I'm on vacation, I'll usually carry my purse, my kind of medium size to larger size. I got like a few bags that I really use it often. So, well, it depends on what places and what occasion. And at the end of the day, like the bag that I really love to carry is the bag that I feel comfortable carrying and fit me. Yeah, okay. Next one. You ready for the next one? The case for most women, I think they carry a bag even if you go down to the grocery or down to the grocery store. When you go down to the grocery store or the shopping mall or supermarket, do you usually carry a bag? Yeah. Oh, for real? Oh, okay. I wouldn't carry the bag all the time, especially when I go to the supermarket or the grocery store, because I expect them to have or to provide a plastic bag for me all the time or a paper bag. And finally, it ends up with me paying for the bag, especially when it comes to going or shopping at 7-Eleven. Uh-huh. Yeah, you know what I mean? หวานได้ไหมลูก Okay, next one. the supermarket, you take your bag with you usually, right? What sort of bags do women like to buy? อันนี้ถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์นะคะความคิดเราที่เรามองจาก reality นะหรือ phenomenon นะคะ What sort of bags do women like to buy? What sort of? What does it mean? What sort of? กระเป๋าอันไหนที่ผู้หญิงชอบใช้ What sort of? What type of? What kind of? เหมือนกันประเภทไหน Okay, now listen to her. It depends. It depends on your outfit. It depends on where you're going. Outfit. It depends on the outfit. Outfit, right? What does outfit แต่ mean? งตัว Outfit ว่าชุดชุดไปเลย It depends on your outfit. It depends on where you're going. For the day, if you're going to the office, you probably want something bigger that can fit your laptop, your phone, paperwork, everything that you might need during the day. If it's nighttime, you'd want something smaller, like a clutch, something more sleek, elegant. So it depends. If you're traveling, you'd want a much bigger bag that's able to fit, not just you, but all of your family's stuff as well. So everything. Women like all kinds of bags. That's why we have so many of them. Now let's Juan, your turn. What sort of bags do you think women like? In my age or teenager, maybe we usually use some things for every day, like tote bag or backpack, because it's easy to put things inside and put out. Yeah, and it's also have a many colors that we can choose, and yeah, it fits with lifestyles, our lifestyle. Depends on women's lifestyle, right? It depends on each women lifestyle. Yeah, คำนี้ดีมาก At the end of the day หนูพูดอีกก็ได้ค่ะ After all สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ใช้เป็นบทสรุป After all คือใช้บทสรุปเทียนทายแล้วหรือว่า at the end of the day it depends on each woman lifestyle เชื่อจะใช้คำนี้เหมือนกัน Okay, can you just repeat this sentence? In my age, Blah blah blah. after all, it depends on each woman lifestyle. Yeah. After all, it depends on each woman's lifestyle. In my age แล้วก็หนูก็เพิ่มอะไรไปก็ได้นะคะ แล้วพอหนูสรุปหนูใช้คำนี้นะ After all ในสุดท้ายหรือไม่ at the end of the day ฝึกใช้นะตัวเชื่อม Okay, now your turn. Can you ask me the question?
what what คำถามคืออะไรนะคะ What sort of bag do you think women like? Or What do sort of bag do you think women like? Well, that's such a hard question. It's a difficult question to answer. Actually, it depends on what kind of woman it is. So if you want to be like a light traveler when you go out, just like the places nearby, you might just have like a paper bag just to carry your groceries. But if you want to go on a date, clutch would be good for like general women, you know, a clutch, like small one, like to make you feel like a lady. And if you want to take a vacation, like an adventurous trip with your friends, backpack might be the best thing for you. So at the end of the day, it depends on each woman's lifestyle. Okay. ได้ไหมลูกพอเข้าใจไหม I know. Okay, next one. มา Let's do one or two more, and then I'll let you go with your grandmom. Let's talk about birthdays. Now let's talk about birthday. This is the new topic, birthday. What did you usually do on your birthday when you were a child? What did you should bleh. What did you usually do? What did นะลูก did? This is the past simple. You need to give like to change the verb form from verb 1 to verb 2 ต้องใช้ช่องสอนนะลูกทุกครั้งเลยเวลาเล่าเรื่อง What did you usually do when on your birthday when you were a child? Okay, listen carefully. You get the question, น้องหวาน Blow out the birthday cake. Okay, listen to her first. Now, ฟังเขาก่อน So when I was a kid, when I was a child, in school, we had a uniform. Everybody wore a uniform to school. So when it was your birthday, it was the one day of the year that you were allowed to wear whatever you wanted. So it was a big deal. I mean, at least I would pick out my outfit like 2 months in advance. It would be like a little dress, like a princessy frock, matching shoes, matching accessories for your hair. And then you would take some kind of chocolate or candy to school. And then you could take like a period off and go and give the candy out to other teachers. took a period off ก็คือมีคาบว่างคาบนะ took a period off เป็นคาบฟรีว่างหนึ่งคาบนะ listen again You could take like a period off you could take a period off okay it means that หนูไม่ต้องเรียนคาบนั้นหนูว่าง and go and give the candy out to other teachers and other kids in the school. And we looked forward to it every year. It was the highlight to not have to wear the uniform, to wear whatever you wanted, and to basically be able to skip class and go out and hand out chocolates because it's your birthday. Okay น้องหวาน what did you usually do on your birthday when you were a child So when I was a kid yeah, first thing that I do in the morning is I like did พยายามเปลี่ยนช่องสองให้หมดเลย first thing that I did in the morning is like get a wish from my mom and dad first before I got to school. Get a what? Got away Wish. from? Can you say again? I can hear you well. The first thing you Get a did. wish แบบขอพรพ่อแม่ก่อน Oh, okay. Ask for a wish from the parents. Okay. Yeah, God them and- bless you. God them blessing you. You can say that too. Okay. Keep going. Then go to school. And then I went to Also school. in the lunchtime, I'll get some like present from my friends in the canteen. Yeah. That's it. Anything else you Yeah. want? So that's all. That's all. Okay. Now it's your turn asking the question to teacher. That What would do be you do in a What- birthday when you're a child? when I was a child. Well, was such a sweet memory. Well, when I was a child, or in my childhood, I would always wait for my mom, especially my mom and my aunt, to just give me a surprise cake at the end of the day after I went back from school.
I was always expecting that when I got home, there would be my family members say happy birthday to me at the front door. I always like imagine that. It was such a exciting and sweet memory of mine, and in terms of birthday in my childhood. So yeah, it happened for many years until I was around 15. That experience that didn't happen to me anymore because I seem to grow up and I'm not a kid anymore. I was not a kid anymore. So yeah, my memory about the birthday was a surprise cake for my family members until 15. Yeah, that's it. โอเคน้องหวานลองแปลซึ่งเมื่อกี้ที่เชื่อพูดว่าอะไรบ้างคะ พูดว่าตอนเย็นก็สั่งทำอะไรพิเศษกันแล้วก็ ใช่หรอที่เชื่อบอก I would always expect สิ่งที่บอก I would always expect อะไรคะ คาดหวังว่าแบบจะมีจะมี always expect ใครจะมีใครจะมีใครหรอจะมีหรือเปล่าวะจะมีไหมจะมีใครหรอพูดอะไร My mom and that my aunt to what surprise to give a surprise cake for me at the end of the day after I got home from school ใช่ไหมลูกได้เป้าหวานฟังรู้เรื่องปะได้อยู่เนาะโอเคตอนนี้22ละ23แล้วลูก10:23ที่เชื่อให้เลิกก่อนไม่ใช่7 นาทีไม่ใช่10 นาทีละ7 นาทีก็ใกล้ๆกันแหละได้อยู่ก็ยังได้เลิกก่อนนะคะโอเควันนี้เรียนไป1 ชั่วโมงครึ่งเลิกไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรที่เชื่อไม่ซีเรียสนะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกที I'll see you again when what is your next Sunday next Sunday for IELTS Sunday and Monday and what about typical class with teacher at D on Tuesday นะลูก ค่ะ Okay, I'll see you again on Tuesday with teacher Eddie class at 7 p.m. หนูคอนเฟิร์มไหมลูกเดี๋ยวช่วยคอนเฟิร์มทีเดียวโอเคครับ Okay, now I'll let you go and I hope you have a great day with your family. Okay ครับบ๊ายบายนะ สวัสดี See ค่ะ you ลูกจ้าสวัสดีลูก